Mark a tumpi 15. Pilat hnenah Jesuh an hruai. Zingpite ah puithiam upa pawl cu upa dang pawl le Daanthiam pawl le thuṭhentu council upa pawl thawn zamrang in an tong ih thu an ruah khawm. Jesuh cu thir cikcin thawn khih in an hruai ih Pilat kut ah an pek. Pilat in, "Judah siangpahrang na si maw?" tiah a rak sut. Jesuh in, "Nangmah in na ti si," tiah a let. Puithiam upa pawl in Jesuh cu sual a phunphun an puh. Curuangah Pilat in, "An thu hi na let lo ding maw? Sual an lo puhnak hmuahhmuah hi ngai hnik," tiah a ti. Jesuh cu a ṭong duh thotho lo ih Pilat cu a mang a bang ngaingai. Jesuh that dingin an relcat. Lantak puai paoh ah kum tinten Pilat in thawngtlami lakih mipi ih dilmi kha a thlah ṭheu. Culai ah Barabbas an timi ralthawng lai ih mi a rak thattu pa cu ral a thotu dang pawl thawn thawng ah an thlak. Misenpi pawl cu an rak suak ih kum tin an tuah ṭheu vekin thawngtla suah ding cu Pilat hnenah an sut. Pilat in, "Judah siangpahrang hi lo thlahsak dingla nan duh maw?" tiah a sut. Pilat in an hnenah Jesuh an peknak cu puithiam upa pawl in Jesuh an na sik ruangah a si ti cu a thei keuhkeuh. Asinain Pilat in Barabbas sawn thlahter dingah puithiam upa pawl in misenpi cu an rak forh cia. Pilat in a sut lala ih, "Cuti asile Judah siangpahrang nan timi pa hi ziangtiin tuah so nan duh?" tiah a ti. Annih in, "Thinglamtah parah that aw," tiah an au. "Ziang sualnak so a tuah?" tiah Pilat cu a sut lala. Annih in, "Thinglamtah parah that ko aw," tiah na sinsin in an au. Pilat in misenpi lungkimnak tuah a duh ruangah an hrangah Barabbas a thlah. Cule Jesuh cu a thawiter ih thinglamtah parah that dingin an kut ah a pek. Ralkap pawl in Jesuh an hmuhsuam. Ralkap pawl in Jesuh cu Mangki bawipa ih tual ah an lutpi ih mipi dang pawl tla an ko. Jesuh cu puan sen an sinter, hling in lukhum an tuah ih a lu ah an khumter. Cule salam an pek ih, "Judah siangpahrang a nunkhua sau hram seh," tiah an au. A lu ah fungfek in an thawi, cil an phuih, an ṭilh tuam ih a hmaiah atu le atu a lu an kun. Cuti ih an hmuhsuam ṭheh hnuah puan sen an sintermi kha an hlik ih amah ih hnipuan an hrukter sal. Cule thinglamtah par ih khengbet dingah an hruai. Jesuh thinglamtah parah an that. Lamzin ah Simon an timi pa an tong. Amah cu khuate ihsin khuapi ah a rami a si ih ralkap pawl in Jesuh thinglamtah kha hramhram in an puter. Simon cu Sairin khuami a si ih Alexander le Rufus ih pa a si. Jesuh cu Golgotha timi hmun ah an thlengpi. Golgotha ti cu luruh hmun tican a si. Cutawkah sabitti, mura an timi si thawn an rawimi kha an pek. Asinain Jesuh cun a in duh lo. Cuih hnuah thinglamtah ah an kheng ih camcawhfung zukin a hnipuan an zem aw. Cuti ih an kheng cu zinglam nazi 9 a si. A sual an puhnak catar cu Judah siangpahrang ti a si. Amah thawn hmunkhat ah fifir pahnih a vorhlam ah pakhat, a kehlam ah pakhat an that ve. Ca Thianghlim in misual lakah amah cu telcih a si timi a kimnak dingah a si. A vak suksotu pawl tla in cim seh tiah an diriam in an lu in an sut ih an hmuhsuam. Nangmah cu biakinn bal tahratin ni thum sungah saksal a tumtu pa kha na si lo maw? Atu thinglamtah par in run ṭum awla nangmah le nangmah run aw hnik," tiah an ti. Cuvek thotho in puithiam upa pawl le Daanthiam pawl in Jesuh cu an hnihsan ih midang a run suak nain amah cu a run suak aw thei lo. "Israel Siangpahrang Messiah cu thinglamtah par ihsin atu rori ah a rung ṭum kha hmu uhsila cun kan zum ko ding," tiah pakhat le pakhat an ti aw. Cule amah thawn thinglamtah par ih khengbet mi pahnih tla in an hmuhsuam ve. Jesuh a thi. Sun laifang ah cuih ram pumpuluk ah nazi 3 sung thim khuazing a tlung. Zanlam nazi 3 ah Jesuh cu, "Eloi, Eloi, lema sabakhtani?" tiah napi in a au. A tican cu, "Ka Pathian, ka Pathian, ziangah so i tansan?" tinak a si. Cutawk ih a um mi ṭhekkhat in an thei ih, "Ngaihnik uh, Elijah a ko a si hi," tiah an ti. Mi pakhat a va tlan vuarvo ih puansia kha sabitti thur sungah a va ciah ih fung parah a ṭem cih hnuah Jesuh ih kaa ah a hung hnih. "Hngak hrih hnik uh, thinglamtah par ihsin ṭum dingah Elijah a rung maw rung lo kan zoh pei," tiah a ti. Jesuh cu napi in a au ih a hruk a cat. Cuvete in Biakinn puanzar cu a tlunlam ihsin a hnuailam tiang ṭhen hnih ah a ṭhek. Thinglamtah hmaizawng ih a dingtu ralbawipa in Jesuh a thi kha a hmu tikah, "Hi pa hi Pathian Fapa ngaingai a si," tiah a ti. Cutawk ih nunau hrekkhat pawl cu lamhla nawn in an cuan. Anmah tla cu Mari Magdalene, Jeim nauta sawn le Josef ih nu Mari le Salome an si. Jesuh kha Galilee ram a um lai ah a rak tluntu pawl le a rak bawmtu pawl an si. Jesuh thawn Jerusalem ah an ra thlengmi nunau dang tampi tla an um ve. Jesuh an phum. Zanlam a si thlang Sabbath ni thleng hlan timtuah ni a si. Cule Arimathea khua mi Josef a rak thleng. Amah cu thuṭhentu council upa pawl lakah upa zetmi sungtel a si ih Pathian uknak a rak thleng ding kha a hngakhlap zettu a si. Josef cu ralṭha zetin Pilat hnenah a lut ih Jesuh ruak kha a dil. Pilat in Jesuh a thi zo ti a theih tikah a mang a bang ngaingai. Ralbawipa a ko ih, "Jesuh a thihnak a rei zo maw?" tiah a sut. Jesuh a thi thla zo ti kha ralbawipa hnen ihsin a theih tikah Pilat in Jesuh ih ruang cu Josef a lakter. Josef in puan nemte a lei ih Jesuh ruak cu thinglamtah par ihsin a ṭhum ih puan in a tuam hnuah lungkhermi thlan ah a phum. Cule lungphengpi in thlan kaa cu a khar ta. Mari Magdalene le Josef nu Mari tla in a kiangin an zoh ve ih Jesuh ruak a retnak cu an hmu. Mark a tumpi 15.